thakishe de. Hoile bi etu kuri ja de, etu hi bhal ase toh. Moi khan chutu karne, manu ke khitabo naparia khan, moi khan financial ke problem thaka khan, etu kurishe koile ami khan uthibo pare toh, eneka na. Toh ami bi yate kuri kena moi laga health bhal hua, komjor dikhile bi moi khan toh takot thakile, bimar na dhuri kena thakile bishi khushi. Piche te ki hobo najane, etu dhuri ase, moi etu namoribo laga nohoi toh. Hoile bi moi khan la bitor te kiman cure kuri ase, yate cure kuribole la saman bishi bhal ase de. Nari hobi, gastric hobi, na matha bikha laga hobi, kunba toh ene migraine half matha bi bikhai thakibo, sinus thakibo. Moi la sinus bi already cure de moi etia. Right, left kuri tu moi hodai problem thakibo. Weather change na moi etu problem jani jabo. Hoile bi tate para moi laga bhal kuria tu moi tulsi para. Sob miss kurise, hoile bi moi etu para start kuribo de. Moi ekbar apni khan sob manu ke request kuribo, apni khan notun ase na jane na. To moi khan ketia hoile bi Nagaland ase program kura time te prayer para tu start kore na. To aji prayer bi kuri loise na. Hoile bi moi khan etia company la program ketia bi start kurise koile moi khan ekta slogan thake na, "My Recharge Morning" koi kena koi de. To moi ekbar "My Recharge Morning" koile apni khan bi "My Recharge Morning" koi dibi de, moi khan de. My Recharge Morning. My Recharge Morning. Etia sabi moi khan time saise koile 1 baji jaise na. Ami khan rati te program kurile bi "My Recharge Morning" koi kena he kore de. Kile mane My Recharge to na ghumai, 24 into 7 ase de. To sob para first moi la introduction apni khan ke di dibo. Moi la naam to hoile Asi Kansari ase. Moi yate Dimapur para he born and brought up ase na. Aru moi bishi pora likha manu ase, eneka bi nohoi de. Kuno rokom class 10 he matric he pass kuri kena choto moto kam khan bisarise, bishi try kurise, napa hoi jaise na. To hajira bi kuri kena beraise, manu la dukan te bi ami kam kurise. Aru apni khan jani ase, Dimapur te thaka manu khan to hoile ki ki kam sob bi kuri kena try kure, hoile bi kuribo napara hoi jai na. To second option te jai jai. To second option te Dimapur te ki ase bole to auto driver na, auto chalabole na. To moi Dimapur te ami 7 years auto bi chalai kena beraise de. To auto chalai kena bera time te thik luckily moi laga sathi ekta para etu business to tai moi ke anise. To ana time te ami 3 month to eneka ase de dada, kuribi koile bi moi to kura nai. Kile mane moi company ki ase etu khan to hunibole mon nai na. Hoile bi luckily ek din Sunday laga din thakise, moi bi gao olop thik na thaki kena ghor te boha hoile. To aji moi khan yate jeneka bohi ase na, eneka ghor osor te ekta program to organize kurise takhan para. To moi ke bi matise, to moi bi jai kena ene hunise. Huni kena bhal lagi kena aji kuri kena aha hoile 5 years hoi jaise de. 5 years hoi kena to 6 te jabole ase. To bishi bhal para run kuri ase. To moi khan sabi aji apni khan laga osor te etu ana to hoile etu ki bole, eneka apni khan ID number, password aru transaction eneka kurina pai jabo de. To tate para he etu use kuribole ase de. To sabi My Recharge te moi khan tinta jaga te kam kuri ase de. Three sector te moi khan kam kuri ase, tinta jaga te kam kuri ase. Number one to ami khan yate ki ase bole na, digital. Digital sector te moi khan kam kuri ase, number one. Number two, moi khan yate ki te kam kuri ase bole, products. Aru number third te hoile moi khan yate opportunity na. Ami khan etu tinta loi kena kam kuri ase de, digital, products and opportunity. Aru etu tinta he moi khan ekta ekta kuri kena bhal para bujibole try kuribo de. Sabi, number one, digital sector te yate company para moi khan ke ki koi ase bole na, dusra eku nohoi de. Ami khan ke ki koi ase? Ami khan ke yate learn, do and teach. Ami khan ke nijor hikibi, kuribi aru manu ke hikabi. Itu koi ase de. Aru yate moi khan ki hikibole ase bole na sabi. Ami khan sob manu phone chola ase na? Cholai na cholai ami khan? Sob manu bi chola ase. To ami khan sabi yate phone te ami khan ki kuri ase? Game khile, gana hune, video sai, Facebook chalai ase, WhatsApp chalai ase. Itu khan he kuri ase na ami khan phone te? To ami khan itu khan kuri kena ami khan eku labh pai ase na? Eku labh pai ase na phone para? Ami khan just entertainment hoi ase, time pass hoi ase na. To moi khan next sob manu ki kuri ase? 99% manu khan phone te ki kuri ase? Time waste and money waste. Time bi phela ase, poisa bi phela ase de. Hoile bi yate company para moi khan ke koa tu hoile hikibi koa ase. Aru hikibi koa tu ki hikibi koa de na? Sob para number one. Keneka kuri kena ami khan, moi short para likhi dibo de. Keneka kuri kena ami khan mobile recharge kuribo. Itu hikibi koa ase de. Ami khan sob manu mobile recharge lage na nalage? Lage to na. To ami khan itu join kurise koile itu laga apps ase, Play Store te jai kena My Recharge la application download kuribo. To download kurise koile sob para first te mobile recharge laga option ahibo de. To mobile recharge ami khan yate kuribo paribo. Aru recharge ekla bi nohoi de. 2.5%, 100 te 2 taka athana ami khan ke instant commission bi pabole ase de. 100 laga recharge kurise koile 2 taka athana. Sabi ami khan itu phone chalabole hikise koile na, moi khan la time bi bachibole ase, poisa bi bachibole ase de. Na? Aru yate moi khan laga bank account logote eku link nai de. Apni khan bhabna kuri thakibo pare, ami khan la bank para poisa katibo naki? Ami khan la bank account separate ase. Itu juntu ID number moi khan paise, itu ID number he moi khan laga wallet ase de. Itu ID number he moi khan laga account number ase. Itu ID number para he sob operate hobole ase na. To moi khan laga account logote eku bi link nai de yate de. Ami khan dukan para saman kine na every time na, hodai na, jonom para aji tok moi khan dukan para he saman kine kena aise de. To moi aji apni khan ke sabi, ami khan lifetime dukan para saman kine kena aha to hoile hodai pasta loss kuri ase. Itu moi apni khan ke aji dikhabole ase. Hodai pasta loss kuri ase. Aru itu pasta loss tu ki ase apni khan janibole mon ase nai? Janibole mon ase nai? Moi eku extra kobole nohoi de. Itu ekdom bhal para bujibole try kuribi. Sabi, pasta loss te number 1 to hoile, ami khan jonom para aji tok dukan para saman kini kena aise na. To iman sal para saman kini kena aha to hoile, ami khan la ghor te return cash back olop bi aise na nai? Poisa olop return aise na nai? Iman sal para saman kinise. Aha nai na? Loss number 1. Loss number 2, iman sal sal para ami khan dukan para saman kinise na? Iman sal sal ami khan dukan para saman kinise, ami khan yate para eku offer paise na pa nai? Eku offer dise na dukan? Cho, apni to moi la dukan para hodai saman iman kini thake, lobi aji 100 laga saman free loi jabi. 200 laga saman free loi jabi, eneka dise na dia nai kunba? Ajikali tamul ekta bi nadia hoise, 5 taka hoise. Hoi na nai? To loss number 2 ki ase koile, moi khan eku offer bi napai de. Bhal para bujibi, cashback napai, offer napai. Loss number 3. Ami khan iman sal para dukan laga saman kini kena aha to hoile, dukan laga saman la dam komti hoi ase nai? Komti hoi ase nai? Hua nai na? Hodai saman la dam to uthi ase to na? Itu loss number 3 ase de. Aru loss number 4 to ki ase koile, ami khan iman sal sal para dukan para saman kini kena aha to hoile, ami khan la business uthi ase nai? Business uthi ase nai? Na uthe na, itu loss number 4. Buji ase na apni khan? Cashback napai, offer napai, saman laga dam bi komti nohoi, moi khan laga business bi na uthe. Aru loss number 5 to ki ase koile, itu sob para dangor loss. Aru sob para dangor loss to ki ase koile, itu moi khan la health ase de. Kile mane moi khan la gao kile loss kuri ase koile, aji dukan para, market para, bazar para, ami khan ki ki saman bi kini kena khai ase koile na, itu 80% upor saman to hoile chemical mix hoi kena ase. Oh, kita tai kitia bi school dekha nai hoile bi itu buji jabo de. To itu word to olop mitha ase na, DP kowa to hoile discount price. Itu piche te BV na, BV kowa to hoile business volume, points. To sabi, ami khan dukan te saman kinise koile, itu DP aru BV to ki ase, itu to napai to na. MRP hi jani ase to na. Hoile bi ami khan laga yate laga saman te, ki saman bi hobi, sob te bi MRP bi ase, DP bi ase, BV bi ase de. Example te sabi, itu, moi itu tulsi loi lobo. Itu ekta moi khan la product ase, My Tulsi na. Itu laga sabi, itu laga MRP kiman ase koile to, 210 rupees ase de. Na, 210 rupees ase. Bisi pharmacy te, apni even Chibini te bi hobo pare, Kohima te kobi, Dimapur te jabi. Apni khan pharmacy te jai kena itu tulsi bisarise koile, itu pharmacy wala kiman para bikri kuri ase jane? 210. Lekha dam to 210 ase. 210 para he apni khan ke dibole ase. Hoile bi, apni khan ekbar join kurise, joining to free ase to na? Joining to free ase, join kurna apni itu ID number pai jabo to na? Itu ID number para itu saman apni kinise koile na, 210 para nakinibo de, itu discount price hoile kiman hoi jabo? 140. Diamond Club. Sabi, itu Diamond Club te yate company para moi khan ke condition di kena ase. Condition tu ki ase? Ami khan itu offer te participate kuribole ase koile, moi khan ke date 1 para loi kena date 10 bhitor te moi khan ke ki kinibole ase, ami khan la khushi la kinibo ase. Date janibo lage de, important. Date 1 para 10 bhitor te de. Aru company para yate ki koise moi khan ke? 6000 points laga saman kinibi, continue for 12 month. Company la itu he target ase na. Date 1 para 10 bhitor te kinibi, 6000 BV laga, continue for 12 month. Aru eneka kurise koile company para moi khan ke ki benefit dibo, eta moi apni khan ke dekha ase de. Sabi, first benefit, moi khan every month 6000 BV kinise koile company para moi khan ke directly cashback, every month 900 rupees cashback ahibo. First benefit, 900 cashback dibo de. Itu kurise koile de, 6000 BV la purchase kurise koile. Second benefit, company para moi khan ke ki ase? 7000 plus 7000 is equal to 14,000 laga company para apni ke itu offer te saman free dibo koa ase de. 14,000 laga. Aru itu kene kona free dibo koile sabi, moi khan ke ete 12 month jabi koa ase to na. Hoi na nai? To company para ki koa ase, jodi apni 6 month complete kuri dise na, 6 month complete kurise koile on 7 month company para apni ke 7000 laga saman free dibo. Itu bi apni ki lobole mon ase, apni laga khushi laga he saman free dibo de. Itu ar offer pe, matlab smart customer. Age te date kiman thakise? 1 para 10 na? Yeah. Hoile bi yate company para date kiman ase? 1 para 10 nohoi de, 1 para 20. 20. Aru company para ki koi ase? minimum, age te points thakise to na, yate to points nai de. Apni ke rupees minimum 2500 laga company pra moina te shopping kuribo koi ase. Minimum 2500 laga company pra moina te apni ke shopping kuribo koi ase. Aru etu 2500 laga saman to eki logote kinibo neki na? Eneka bi nohoi de. Eki logote kinibo eneka bi nohoi. Apni date 1 te jabi ekta toothpaste kinibi, date 2 te jabi ekta chilli powder kinibi, date 3 te jabi ekta kha laga tel kinibi, date 4 te ekta toilet cleaner kinibi, ekta brush kinibi, matlab ekta duita kurna kinile bi hobo. Hoile bi condition to yate ki ase bole, date 20 bhitor te amount itu to punchibo lage. Clear hoise? Date 20 bhitor te 2500 to punchibo lage. Itu he koa ase de. To company pra yate ki koa ase? Ami khan ke itu continue for 6 month ase de. Age te to 12 month thakise to na? Itu to company pra 6 month koa ase de. To itya sabi, jodi apni first month 2500 laga saman kinise na, to apni first month to complete kuri loise to. To itu la benefit ki ase? Itu la benefit every month cashback to pabole ase. Apni kiman points la kinise, itu upor te cashback pabo na, age te moi dekhaise na. Itu la first benefit cashback to pabo. Second to yate ki ase? Ami khan hotei saman kina to hoile points pa ase to na. To moi khan kiman saman kinibo, points to plus plus kuri na 99 to punchibole ase to na. Moi khan la target to ki ase? Itu free pabole laga nohoi de. 99,000 points kiman joldi punchibo pare, itu la target ase na. To itu first benefit. Second month te ki hoise? Apni 2800 laga saman kinise de. Example na. To second month complete, itu bi cashback paise, itu bi points uthise. Third month te 3000 laga saman kinise. Third month laga bi cashback paise, points uthise. Fourth month te aro 26 laga kinise. Matlab 2500 upor te to jiman bi kinibi, hoile bi 2500 niche te he nahibo lage de. Na exact 2500 jabo eneka bi nohoi na. 2500 upor te apni la khushi ase jiman bi lobi. Itya sabi, suppose yate 4000 la saman kinise 5 month te, itu complete hoise, 5 month cashback paise, last te 6 month te apni aro 3000 laga saman kinise, ene kurna 6 month apni pura complete kuri dise. To company la condition ki ase? Date 1 pra 20 tok saman kinibi every month, aro 6 month continuously. Gap na kuribo de, gap kurise bole itu offer laga benefit to napabo. Aro moi khan itu hi kuribo lage eneka bi nohoi na. Apni khan 6 month jabo napare bole itu bi eku nohoi. Apni ki lage itu kinibi, itu la cashback to pabo. Hoile bi itu offer laga benefit lobole ase bole continue for 6 month jabo lage. Every month cashback dibo. To itya sabi, apni 6 month complete hoise bole company pra ki kuribo jane? On 7 month, apni kiman taka laga saman kinise, itu ke total maribo. 6 mahina te kiman taka laga saman kinise, itu ke total maribo de. For example, moi just itu exact total nohoi, ini ekta example loi ase. Apni 6 mahina te 24,000 laga saman kinise, for just example na. To company pra 7 month te ki kuribo jane, itu 24,000 ke choita bhag kuribo, divide by 6. Itu 24,000 ke choita bhag kuribo. To choita bhag kurise bole ekta bhag te kiman ulai ase? 4000 ulai ase to na. To company pra on 7 month ki kuribo? Apni ke 4000 laga saman aru bi free dibo, itu bi apni laga choice laga. Sob manu khabo paribo de, itu janibi de. Green to sob manu bi khabo paribo. Hoile bi itu lal wala to na, diabetes thaka manu khabo naparibo de. Diabetes thaka manu lal wala khabo naparibo de. Naile to diabetes bhal hoi kena itu nadibi, aro uthi jabo. Already eneka incident hoise moi la team te na. So itu khabi diabetes bhal hobo kena aro uthi jaise. To itu duita te difference ki ase bole, itu te chini ase, itu te chini nai de, sugar free ase na. Aru itu juice to ki ki pra banai ase bole, yate choita ingredient ase de. Apni khan jani thakibo itu noni na, noni fruit thake na ekta na, noni fruit laga juice ase, yate aloe vera, aloe vera laga juice ase. Itu amla tenga thake na, chutu chutu guti, itu amla tenga ase. Itu piche te green tea ase, grape seed ase, aru ekta kokum koi kena ekta ase de. Itu choita pra he bana laga ase, fruit juice ase. Moi khan itu khan sob dawai dawai koi, actually itu dawai nohoi, food supplement ase, health drink he ase de. Hoile bi dawai laga kam kuri ase na. To itu Mongol to kiya kurna khabo bole sabi. Itu to kowa nisina diabetes manu khabo naparibo, sob manu itu green to khabo paribo. Aru moi apni khan ke kobo 30 years upor khan to parise bole green wala he khabi na. Kile mane moi khan la gaon te 30 years piche te itu diabetes la buka to ahibole start hoi jai de. To moi khan chini kiman komti khabo iman bhal ase moi khan la gaon ke na. To moi khan yate kinika khabole ase bole itu bottle bitor te enika dhakna thake de. Morning te uthi kina na, itu juice to enika shake kuribo de, bottle bishi manu shake nokore, bottle to shake kuribi na, shake kuri kina ekta dhakna juice lobo de, aru ekta dhakna juice lobo, aru enika kurna charta dhakna pani, ekta dhakna juice, charta dhakna pani, empty stomach, utha logo logo, before brush, brush nakura age te khabo de, brush kura piche te nohoi de, brush kura piche te bi khabo pare, hoile result komti ahibo na, brush kura age te khaise bole result aru bishi bhal pabo na. To itu khai kina adha ghonta eku bi nakhabo. Thik ase? Itu khai kina adha ghonta eku bi nakhabo de. Enika hoile tai la result tu ki ase koile, number one, moi khan la hair fall kore na, itu hair fall tu control kore. Chuli gira tu stop hoi jai de. Number 2, moikhan la skin khan ekdom fair kure, sapha kure. Number 3, moikhan la suku komjor thaka khan karne etu bishi bhal ase. 4, kunba manu gastric thake na, gastric chest burn kure, bhuk na lage, eneka thake na, gastric khan na. Etu ke dibi, 3 to 4 days te tai result pai jabo de gastric laga. Moikhan pharmacy para ekdin gastric la capsule kha ase nohoi. Etu khabole dibi, 3-4 days te tai result pai jabo etu laga. Iman guarantee para koi ase. Kile koi ase koile hosa para bi khai kena bishi manu bhal hoi ase. Etu laga negative result nai, kintu bhal hi result ase. To gastric karne bhal ase, heart laga problem karne bhal ase, na? Digestion laga problem karne bhal ase, pressure high karne bi bhal ase, pressure low karne bi bhal ase. To etu gao te tai nijor kam kure. High ke medium te anibo, low ke bi medium te anibo. Tai result tai la gao upor te he ahi jai de. To etu kidney karne bishi bhal ase. Kunba manu pisap, urine infection khan thake na, urine infection pisap kura time te juli thake, nale ki ki problem thake, etu karne bi bishi bhal ase. Joints pain ase, komor bikhai thaki ase, etu karne bi bishi bhal ase de. Aru kunba manu bhal para ghumabole napare, kunba manu bhal para bhat khabole napare na, etu karne bi bishi bhal ase de. Aru etu regular use kurise koile cancer bi prevent kure. Etu regular use kurise koile stroke bi prevent kuri ase de. Na, etu moikhan ke etu bimar, sabi etu khan supplement ase. Supplement laga meaning ki ase? Poila laga manu khan to supplement nalage de. Organic khaise, pure khaise na. Hoile bi ajikali laga manu moikhan kiman bhal sobji mongso khai dibi na, ami khan la gao te ki punchibo lage, etu napunchi kena ase. Aru etu napuncha para moikhan stroke khan, cancer khan, etu khan kisim kisim la bimar ahi jai ase de. To etu khan khaise koile ami khan la gao te napuncha to punchi ase to na, to moikhan ke bimar bi phat dhori bole nohoi na. Moikhan la gao healthy thaki bole ase. To itya sabi, maiki khan manu yate jiman bi ase, apni khan jani ase, apni khan la pet te kiman problem ase na, kisim kisim laga na. To itu khan apni khan loise koile, itu laga 100% apni khan yate laga bhal result pabole ase. Aru bishi maiki manu khan laga dusra ekta problem tu ki ase koile, itu face khan te na, kala kala dagi khan hoi jai nohoi, itu ke pigmentation koi ase de. Pigmentation koi. To itu kala kala dagi ula time te ki kore, ami khan dukan te jai kena, pharmacy te jai kena, kiman dam laga cream hoile bi kini kena lagai do na, dagi jabo karne na. To itu dagi jabo nohoi kena, itu lagaise koile ulta face to lal hoi kena, aru bi face to biya biya hoi jai de. To sabi, itu dagi to face te kile ahi ase koile na, apni khan laga pet bitor te thik na thaka para itu dagi to chehra te ahi ja ase de. To bimar ase yate, cream lagai ase yate, bhal hobo? Hobole nohoi ketia bi. Poisa waste kura ase. To eneka manu thaki ase koile apni khan itu regular 3 month khabole start kura time te nijor laga face laga photo khichi kena rakhibi. 3 mahina continue khabi, itu bishi te aro photo khichibi, compare kuribi. Hosa koi ase. Nohole to poila para bi eneka thakise kobo to na, itu laga YouTube te video bi ase, itu madam laga downline ekta, itu bi Rengma manu ase, Ethel Tet koi kena na, IRB te thaki ase. Tai la face poila iman biya thaka to itu tai regular use kuri kena, itu tai laga skin te itu dagi na thaka hoi jaise, pura fair hoi jaise na. Tai la YouTube te video bi ase, apni khan piche te WhatsApp te pai jabo itu khan na. 200 upor bimar karne bhal ase. Aru itu 200 bimar laga naam to ki ase, itu to moi bi pura najane, hoile bi moi kiman jani ase, moi apni khan ke kobole. Itu to moikhan khabole bi pari ase, moikhan lagabole bi pari ase de, itu bi de. Khabole bi pare, lagabole bi pare. Itu moikhan kenika lagabo koile sabi, jodi moikhan itu matha khan bikhai thake na, nale chest khan bikhai thake, itu hali kena massage bi kuribo pare, number 1. Number 2, moikhan laga kan bikhai ase koile, kan te bi halibo pare de. Itu ear drop nisna halibi, itu kan bikha bi aram hoi jai. Apni khan laga suku khan juli thake, khuchai thake, kitaba suku para moila khan bishi ulai na, itu time te apni khan suku te bi halibi. Suku te only one drop halibo de. One drop halibi, two drop halise koile bi paribo, hoile bi bishi julibo na, olop jule, burn kure de. To one drop halise koile itu bishi te apni ekdom relax feel na, suku bikha khan bi aram hoi jai. Itu piche te sinus laga problem thaki ase koile apni itu tulsi loi kena eneka eneka na, yate massage kuribo pare na, eneka na, to sinus karne bi bishi bhal ase. Next to ki ase koile, daat bikha ase koile, apni khan cotton te tulsi dali kena itu daat bikha jaga te di dibi, instant aram pai jabo na. Itu ekta hoi jaise. Itu piche te apni khan kati jai, jokhom hoi jai na, kitaba to kati kena khun ulai to. Aru khun to ekdom eneka dhori kena rakhe to na. Hoile bi charile aru stop na kore, kitaba to eneka hoi na, lamba ulai. Eneka time te phat tulsi apply kori dibi, sabi khun 1 second te bon hoi jabo. Khun ula to bon nohoa de. Moikhan mochor para kamri jai. Apni khan yate to mochor nai hola, Dimapur te to bishi ase na. Mosquito kamri jai. Jeneka jungle tate jaise koile pai hola, mochor nohole bi to leech na, juk. Kamri jai to kamra time te eneka khujai to ami khan na. Khujai kena kitaba to ekdom khujai khujai kena chamra bi jai jai hoile bi khuja to naharai eneka hoi to na kitaba na. Itu time te itu tulsi apply kori dibi, itu khuja bi phat aram pai jabo de. Na, aru itu mochor khan kamra time te eneka lagaise koile mochor bi nahe, itu juk bi nahibo de. To itu lagabole laga ase, khabole laga to apni khan pani te hali kena khabo paribo na, direct kara bi khabole pari jabo, cha te, phika cha te bi apni khan hali kena khabole pari jabo de. Aru sabi itu bacha khan eneka chutu chutu thake na, 2 sal, 3 sal laga ghor te. takhan sordi khasi lagibole ase koile takhan la kotha para advance jani jai tu na. Cho etu bacha tu sordi hobo nisna, khasi hobo nisna ase. Etu time te apni etu polio drops khila nisna din te duibar tinbar khilai dibi, aru pharmacy te jai kena eku lobole kam nai de. Etu sordi, khasi, bukhar, malaria, typhoid, jaundice, kidney laga problem, rusi laga problem, sinus laga problem, piles laga problem, etu khan sob karne bishi bhal ase de, etu laga de. Kidney stone khan na, etu tulsi para ulai jai, urine infection khan bi etu tulsi para ulai jai. To moikhan sabi etu ke eneka na direct na, kara bi khabo pare, eku problem nai de. Apni khan eneka first time khale ekdom gunda hobo. Hoile moikhan habit hoi jai ase etu laga na. To sabi etu manu nakhai, etu manu khai ase, etu laga result apni para etia dikhibo. Etu glass etia 10 minute rakhi dise koile na, age te pani kenika sapha thakise na, pura eneka sapha hoi jabo. Etu la process start hoi jaise already sabi. Already start hoi jaise. To etia moi kotha kuri thakibo, etu sapha hoi thakibo de. Apni khan yate sai thakibo de. To sabi etia already kiman sapha hoi jaise, hoi na nai? To sabi, eneka products khan ami khan lobo lage nalage, apni khan nijor bhabna kuri. Moi yate para kam kuri kena yate para poisa pabo, etu karne ekla nohoi. Moi poisa paile bi napaile bi, ami la gao bhal thakise koile, etu sob para dangor blessing ase, hoi na nai? Poisa paile mane gao tu bhal thakibole ase de, etu ekta ase. To moikhan sabi, eku bi takot ase nai, etia first etu dikhabole ase de. To moi etu duita glass te etu pani tu hali dise. Etia sabi, madam ekbar help lage. Madam para etu bulb dhurise. Sabi sir, etu ekta madam laga ate bulb ase, moi etu wire ekta dhuri kena ase na. Ekta wire tu sida ase, ekta wire tu kati kena ase tu na. Etia moi plug khali kena etu wire join kurile tu bulb julibo tu na. Hoi na nai? Etia etu dikhabole ase de, sabi etu loise, etu loise na. Apni bulb dhuribi. Etia sabi moi etu glass yate plug hali dise. Aro ena kurina etu touch kurise, to bulb julise tu na. Etia moi apni khan ke hudibole mon thaka tu hoile, moi etu glass te ekta wire halibo, etu glass te ekta wire halibo na. Yate ekta halibo, yate ekta halibo, etu bulb julibo na julibo? Nojulibo, etu to common sense ase, wire kati kena ase. Hoi na nai? Hoile bi etia moi duita wire bi ekta jaga te halibo. Etia etu bulb julibo na julibo? Etu to najulibo, etu to thik ase na. Hoile bi etia duita bi ekta jaga te halibo. Etia etu julibo na julibo? Julibo na etu. Julibo na? To sabi, etu hali dise, etu hali dise. Julise nai? Etu hali dise, etu hali dise. Julise nai? To etu pani te current ase nai? Pani te current ase, hoile bi nai. Najulibo. Na, aro ekta te nahalibo, same experiment kuribo. Etia yate moikhan chemical hala nohoi na, juice halise, liquid halise, pani halise na. Etia sabi, yate hala time te jula nai, madam glass te rakhi dibi. Yate hala time te najule koile to etia yate halile bi to najulibo lage na. Pani to halise na. To sabi, etu dali dise, etu dali dise. Dikhe nai? Dikhi ase na? To yate najule koile to same liquid yate hali kena ase, to yate kile juli ase? Etu juice ja piche te etu bulb to kile juli ase? That means ki ase? Etu juice te ekta takot ase, ekta energy ase na? Etu moikhan laga gao te jaise koile etu moikhan feel kuribole ase. To etu ordinary juice nohoi, etu moikhan sob manu ke etu khabo lage.